Atu prevene violénsia husi joven sira iha fatin ne'ebé de'it, Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, husu timoroan hotu atu hamutuk moris iha pás no kria nafatin unidade. Sekretáriu Estadu Juventude no Desportu, Abraão Saldanha, husu ida-ne'e iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili, segunda-feira semana ne'e, loron 7 fulan Novembru, tinan 2022, hafoin enkontru Prezidente Repúblika José Ramos Horta. Violénsia joven sira-ne'e iha fatin-fatin ne'e akontese, balun baze ba polisiais, balun baze ba polisiais. I investigasaun ba iha, seguransa sei tau matan, prosesu kontinua la'o, oinsá maka halo dixiplina, organiza direitu ita-nia polisiais, porque ita hatene katak iha ema barak tebes maka envolve iha artes marsiais. Ne'e la'ós problema ida simples atu rezolve ho minutu ida rua nian. Lori tempu atu transforma nia mentalidade, lori tempu ema manán konsiénsia, maka ha'u hanoin husi sosiedade tomak, ema hotu-hotu, ita hotu hamutuk, oinsá maka ajuda dezenvolve, transforma mentalidade joven. Governante ne'e afirma, kona-ba atu harii sede arte marsiais atualmente iha hela prosesu nia laran. Reportajen Selfiana Cat, Domingues Amaral, Televizaun Timor Post.